Prezidente Repúblika deklara presiza investiga kona-ba infiltrasaun krime organizadu transnasionál iha Timor-Leste ne'ebé ONU alerta. Departamentu husi Organizasaun Nasoins Unidas ne'ebé trata kona-ba droga no krime foin lalais ne'e fó sai alerta ida kona-ba krime organizadu transnasionál ne'ebé tama ona Timor-Leste, liuliu iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Alerta husi ONU ne'e iha ligasaun ho grupu ne'ebé autoridade seguransa desmantela iha Oekusi iha fulan Agostu liubá, no Polísia Investigasaun Kriminál detein ema na'in 10 suspeitu husi esplorasaun jogu ilísitu no burla informátika iha Oekusi. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, krime organizadu transnasionál eziste iha Timor-Leste kleur ona, maibé sei bele kombate. Ne'e kleur tiha ona, mai iha Timor-Leste, mas ladún hanesan, tanba be instituisaun ONU, UNODC ne'e alerta de'it ba krime organizadu ke mai hosi rai seluk tenta tama iha ne'e. Mas ne'e iha posibilidade ba rai ida-ne'e kontrola. I seidauk hanesan abut iha ne'e. Relatóriu UNODC ne'e la'ós konkretu, la'ós espesífiku. Sira halo de'it alerta. Alerta sira-ne'e, ami hatene kleur tiha ona, la'ós primeira vez. Timoroan lubuk ida, hahú kedas iha 2000, to'o agora sai vítima ba krime sira-ne'e. Ha'u koñese balun. Sira mai iha ha'u-nia uma, mai ko'alia iha ha'u-nia uma. Timoroan, vítima. Nia hatete, oh, ida mai ho padre ida. Ha'u selu tiha ona 5000 dólares. Ha'u hatete, ó beik-teen, ó 5000 dólares la hetan fali ona. Mai husi, mai iha email, uluk, tama husi email, hanesan, ó fó 5000, fó 10000, para ami haruka 40000, ó hetan prémiu ida. Ne'e uluk ha'u Ministru Negósius Estranjeirus halo tiha ona momentu ba konferénsia imprensa de anunsia. Buat ne'e barak loos iha mundu. Timoroan lubuk ida lakon tiha ona osan. Tuir relatóriu husi ONU, iha alegadu envolvimentu husi governante balun, maibé Ramos Horta seidauk simu informasaun ruma. Ne'e ha'u la komenta, bele, loos ka lae, ne'e ha'u la komenta. Sira hatete membru governu, se ha'u la hatene. I membru governu, bele funsionáriu ruma, bele diretór ruma, ou bele ministru ruma, ne'e ha'u la hatene, ne'e, i UNODC, sira la'ós Interpol, ne'e órgaun ONU ida ke ha'u koñese, uluk iha ha'u iha Guiné-Bissau, servisu sira i kolabora sira kona-ba problema droga iha Guiné-Bissau. I ha'u koñese di'ak, sira la halo investigasaun kriminál, sira halo estudu. Sé mak bele halo investigasaun hanesan polisiál ne'e, ita-nia polísia rasik, liuliu PCIC, i Interpol. Mas Interpol tama de'it kuandu iha ona evidénsia forte. Tuir relatóriu husi Departamentu Organizasaun Nasoins Unidas ne'ebé trata kona-ba droga no krime katak, sindikatu krime organizadu sira buka rejiaun sira ne'ebé ladún iha esperiénsia barak kona-ba kombate krime organizadu, hanesan Timor-Leste, hodi instala sira-nia rede. Agostinho da Costa, GMN.